Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче пурӑнакан Елена Синицына тӗрлеме те, алса-чӑлха эрешлӗ тутӑр ҫыхма та ӑста. Ӑстаҫӑн пуртти катӑк текен кӑларӑш ӑна пырса тивмест. Кил-ҫурчӗ музейри пек капӑр. Кашни пӳлӗмре тӗрӗ. Вырӑн таврашӗ те унпа тулнӑ. Ҫак пуянлӑха пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хӑй курса хакларӗ. Ҫак ҫуртра пултаруллӑ та ӑста ҫын пурӑннине эпӗ ура ярса пуссанах пӗлтӗм. Айтӑр-ха унпа ҫывӑхрах паллашар. Елена Ильинична, салам пултӑр. Сире те сывлӑх сунатӑп. Айта, иртӗр. Елена Ильинична, сирӗн ҫурта кӗрсенех эпир тӗрӗ тӗнчине путрӑмӑр. Ӗнтӗ пӗрре те пушӑ ларас килмест. Выльӑхсем пӑхса кӗретӗп те алӑш ярса тытатӑп. Ку арбуза канма кайсассӑн хут ҫине ҫырса илсе килтӗм те ик илсессӗнех ҫыхса хутӑм. Тухать-и-ха ман тесе. Чӑнах та ку ӗҫпелен пурте мӗн мӗн тӑваҫҫӗ? Интересленеҫҫӗ. Интересленеҫҫӗ ҫак ӗҫпелен. Интересленеҫҫӗ ҫеҫ мар, туянас текенсем те пур. Елена Ильиничнӑн ылтӑн аллисем миҫе пин чечек эрешленине шутласа та пӗтерес ҫук. Анчах та ал ӗҫӗсене вӑл сутма мар, парнелеме хӑнӑхнӑ. Чуна парса ӗҫленӗ япалана сутма хӑюлӑх ҫитмест, тет ӑста. Хама, наоборот, лӑплантарать шухӑшсенчен айккине пӑрса ярать. Алӑ ӗҫӗ мана ӗнтӗ чун киленӗвӗ. Эпӗ ӑна ҫамрӑкранах пуҫланӑ ӗҫлеме, ҫамрӑкранах тӗрлеме юратнӑ, ҫыхма юратнӑ. Аннерен те ыйтаттӑмччӗ, анне вӗрент-ха, вӗрент-ха теттӗмччӗ ӗнтӗ. Унта аппаран та ыйтаттӑм ӗнтӗ. Куҫа йӑмӑхтаракан ҫипсенчен эрешленӗ тӗрлӗ тӗслӗ чечексем халь татса кӗнӗ пек ем-ешӗл курӑнаҫҫӗ. Халӗ вара ҫак ӑсталӑха ҫамрӑксене ӑша хывма пулӑшать. Елена Синицына ӗҫӗсем тӗрлӗ куравра ҫынсене тӗлӗнтереҫҫӗ. Манӑн пулать пек Елена Ильинична? Вӑл шутсӑр лайӑх пулать, пулать. Вӗрентсен упана та ташлама вӗрентеҫҫӗ. Нумай япала тусанпа хупланса ҫухалнӑ. Чӑваш юрри-ташшипе пӗрлех халӑхӑн тӗрри те упранса юлма мехел ҫитернӗ. Ҫамрӑксен чунӗ илем патне туртӑнать пулсан капӑр тум та пурӑнать, аталанать. Самана таппипе тата пурнӑҫ ыйтнипе шайлашать. Аваллӑха хальхи кунпа тата пуласлӑхпа ҫыхӑнтарать. Ӑҫта-ши шуракӑшӗ шыва хирӗҫ ишекен? Ӑҫта-ши шуракӑшӗ шыва хирӗҫ ишекен? Акӑнӑ та ҫакӑнӑ та анлӑ Атӑл варринче. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов.